Kardom, neli Sami Mormi Phangchopi, pini Hills Time Karbi Anglong thanji abang non angtong abirta pen arjupon sinang. Nagaon malom Karbi osomar atum aphan kengsang ahem kepidun pen puthot hem kachingthum namthu, labangso ajaimek along NKSA lapen KSA Hamren District Committee atum ta cherap chetodun. Ante non alom bang kahuri sai alam nang kopilo karjudun long mate kopisi la chinidun, mate chinidunde lang. Lahai do Sumedar Ronghangpi pathi lo. Te nang pathilot karjulong pen nangning kopilo, kosonlo? Nang phere ma pherere, hala itum ani aphan bang akereng kereng amat methor do pen pathilo nang lason, mo nangphan ta lasondet lote nang chopherere ma? Phere, asa phere la sita ladak lason kurire. Kurire, haladak ta aphrang ke kurirelo. Non ke methor do ta phetlo. Sumila kedo hem amalik ta aphrang ke chingki mepiklo. Sumila ta ahem atenglo da. Sonon ne son chuman da. Lapen nangtum arjulong ne arjulong ne ha Chinthong, Rongjangphong so ta son. Hala ke pinso so. Hala aphan ta sonlo. Ayo non me yang phi thilot pulo. Chokihola Higher Secondary School anatthu pen kedambom ihum Apache a bike adu kekek along kachingkoi bike kevek abangphu amen Bhaiti Tamang, arta 25 pusi pangthekpon. Kachingkoi ahir kangtangpik ajok tongsekot pen Chokihola Hospital along keso kelang aphan ponlo. Chokihola pen Phillips Tisso report, Hills Time Karbi Anglong. Volongkom Aji along kedo Assam Vikash Gramin Bank along methang atangka kache-endunji aphan armu kedeng. Labangso armu kedeng along COVID protocol mate social distancing kedo nangpo aputhak setame social distancing ke avepin. Atong bank asor tong kechokchelo ma mate rat atum si kechokchelo. Lason thakthak si Recho Hidi Bank along setame lapu-an sose armu kedengpon, la haladak setame COVID protocol avepin. Manja Town Committee pen kacheparaipon atengsi hithi irui along Bhomti mate Saturday arni Manja hithi ingkirpon thipo pusi pangdakpon. Kedamtang arni sitame Karlitang Sumila Ronghangpi alam kejut chepinlang puthot Assam alongri along bang 17 atum Dipsika Saikia arta ningkan 8 aso aphan apran armutdet. Social media along kachethang klong ke Dipsika Saikia aphan rape detsi gamusa pen achethok along vekloksi la apran karmut pusi social media along chethang. Lasi ahokpet alam kachiniji aphan Assam Police atum pen ri tarli bomlang. Labangso TV screen along kethekponlong atum ke adai kedovek atumlo pusi pachethangpon. Non kevangji Aru achiklo niphai 11 adap porphai 10 malom pen porphai 3 an angbong Nagaon Circle Office along Karlitang Sumila Ronghangpi alam ke aputhak public hearing kepadoponji aphan arni hutponlo. Lason thakthaksi Aru achiklo 15 arni West Karbi Anglong Hamren along kedo Deputy Commissioner asai hem along public hearing kepadoponji aphan pangdakpon. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ikbom tame Hills Time Karbi Anglong, kardom.